Enw fi yw Caris hedd Bowen a dyn ni yn North Dock mewn Llanelli. So nes i ffindio taw oedd jyst bod mas yn yr awyr iach ac yn enwedig bod mewn y dŵr agored wedi helpu fi mewn ffordd falle oedd y doctorion ddim gallu, achos es i trwyddo canser a oedd y meddwl fi jyst ddim yn iawn ar ôl, o fi ddim yn gwybod beth i wneud. So nes i jyst ffindio fy hunan mewn dŵr oer a oedd hwnna'n helpu fi. So wedyn dysgu nofio wedyn a jyst cael mwy cryfder mewn y dŵr a dysgu fel i nofio, fel oedolion. Fi'n credu, wel, oedd wedi dechrau gyda'r dŵr oer, really, a fi'n meddwl taw oedd e jyst yn falle os byddai'n cael tym bach o falle anxiety a o fi pallu anadlu'n iawn, o fi wedi dysgu i jyst anadlu mas a jyst cael control o'r heart rate a jyst dysgu i anadlu fel byddwch chi yn yoga, really, a jyst arafu'r anad lawr a anadlu mewn a jyst teimlo yn hapus a yn really calm mewn y dŵr. Y peth cyntaf byddai'n gweud i rywun sydd yn meddwl amdano nofio dŵr agored neu mae syniad gyda nhw'n wneud yw jyst i wneud yn ddiogel. So dyna'r cam 1, really. Jyst wneud siŵr mae cap llachar a toe float gyda chi sy'n llachar so mae pobl yn gallu gweld chi. Wneud yn siŵr chi'n nabod y tymhyredd. So mae rhaid fi gweud hwnna cynta, jyst i bod yn saff, ond i jyst cael teimlad o bod yn fyw, a bod yn iachus hefyd, a just get out there, just trial pethau newydd. A mae pobl fel fi sy'n dysgu i pobl nofio mewn y dŵr agored a fel i bod yn hapus a iachus gyda iechyd meddwl a corff.